Ngo Jibon Honnan channel lokké Ranjan Pegu bí, appíngém kumparung, Dhakuakhana so aín bírík patiko jega sopé ngo silo nolum lenkanpé émna mérung, éddíko ager tarung sé ne gerduji, odokké érém ngo lenkanpé émna mérung, odokké Mising asagé appíngé sé TMPK ngolukké aín bírík sopé bilangka émna ngo sokkéng lupal, odokké silok video dém appíng. Ajon kídíngé ngo gípídubong sé aín bírík pati péko jega sopé sé main gate sok honmuk sodung, mane main gate sé mopín mara supak mopín mílo aipé kangkanyémdak, main gate taléng aro duyé píté pangné dírdang apíko. Odokké aipé kaporo moyémdak baru sé ager gerné kídídé supak ngom lubillung. Okol talé do rasi duyé. Taléng aro to okko dírdang ai. Baru ngolu supak gíal gídung sé main monso sopé, monso sém supak moldung. Sé ngo mobile camera ko kipak lenkandung nolum. Sé déko gém gapomna matak aru édé dék taniyé monso sém moldung. Éré ngolukké TMPK dok flag dénggol dung. TMPK íro émna ludung ngoluk flag sé, odokké sé dék taniyé ager geradung. Éré lenkanpé émna mérung. Appíngé video dém kabitei. Odokké kapíyén main meeting longé kídído ngo aipé ainé ainé video ngém bipé émna ngo sestayé, ngo supak mane sé mopín mara émpidagom ajon video ko ngo appíng réngamém lenkandung. Ngoluk Dhakuakhana sé Manmora so aín bírík pati péko jega sé supak kapé kapé idun édém ngo lenkanpé émna mérung. Aru nolu main mane okai kídíng olo, meeting kídíng olo, aru video dém panam légang ngok channel sém subscribe la mélang émna ngo sé video ngí sokké nolum lupa lékdung. Odokké silok ager tarungém sémpé geradung, appíngé kato sémpé pisom redung, sémpé remílo aiyarang émna. Aín bírík dok longé dok légang sé so practice imanna dung, édé video dém nolum ajjoko lenkanpé émna mérung, nolu skip mapé kalulangka. Aru ekbar request dung, séko séko ngok channel ém supakpé subscribe maji subscribe la mélang, légapé aru ainé video bipé émna ngo sestayé. 100 joni ko so mímbír boném songkaila dung, nolu kaparung sé 100 joni dung, nolu video dém ayop kalang. Sé 100 joni dung total pé. Sé 100 joni ara so group édung, A group, B group, C group émna, supak agag agag group kídídé, sé agag agag line do sosuyeku, sé agag agag line do bulu songadungku. Sémpé practice ildung, ngolu Dhakuakhana Manmora sé aín bírík dok légang. Mising ajon kídíngé sé, ajon video ko ngo lédupé ainé video mopé émna ngo sesta é an bírík longé kídído, édémpila nolu ngok channel ém subscribe la mélang, odokké like lang, comment lang, odokké ajon arum lopé share lang, odokké comment pé mitpanyo comment mílo min ngo aido, aiduyé aimai ngok video do upor ngo depend na mane ngo video mopé ngo sesta é, gotike nolu appíng comment yépé émna ngo, silo sogolong médubong Mising réngam írroi.